Diolch yn fawr, Her Siriol. Yr ail grŵp sydd efo ni heno yr un gystadleuaeth yw Gwanwyn Porffor. Rhif 8, maen nhw'n mynd i ddawnsio. El segundo grupo es Gwanwyn Porffor i van a bailar rhif 8. Mae efo ni ar y llwyfan felly mwyn yr un gystadleuaeth 81 ddawns Gwanwyn Porffor.
Thank you.